Sana mluisukire ilala. Era ntugo masine nasobola eno. Kutuliyo. Ate mama abera jibuza. Kale. Kale nyabo. Namwe bale kuida kutubona. Twidye munyange. Aye bana ali musanufu. Aye kanje mbafunira kubyo kulya. Kale. Nje mbafunira kubyo kulya. Kale nyabo. Nebyo kunwa. Zo wano kyobo na nenda. Nzezena. Nenda wo. Aye Twetu mama ina. Twetu mama ina. Nze ebyange. Ninze ndifa kulya. Niwe ndifa kulya? Nze ndifa kulya. Nze mwena. Mwena yi? Aye alonze twetu mama ina matofu. Niwe ndifa kulya nze mwena. Kamere. Tusa. Abageni banange sangeire. Kale. Mayire nsaba mulire kuwano. Tweyanziza. Kamukasi katusimulule busoda. Ngaka alisimulula wamaka nkubuzeeko. Ebyokulya byani bino. Bya mwena. Mwena Mulira bya mwena. Bya mwena. Tweyanziza. Aha. Ozobona. Okwetu mmeri na kirungi. Omuntu akwatija kati sana tubalese ninze mwena. Woko bino ndifa kulya. God have mercy on us. Pa oja byebalire tabayinze okuntu. Banzo okuwera bayida kukuwa. Bino byange. Otoyinza ngakubya ati bya mwena. Aha, uya ileta. Bana abageni musoni we bene labirenga muri babiri aye bana ngene Olesa yerindi ndese yerindi era lya mwena ya mwena beyanziza bo balala nkale afaka tuye Twayanziza. Bulungi ngozo wiye ya mwena nino byona byonga yenze nakuba nti wana abantu banendo benda tuwa kuno nakonti oyo mulamu nakuba tomala ku mirembo kaswala ku ali yomka bali kuletera ebyo ako bibya mwena niwe mwena tomala ku mirembo wenna Nonda zabiri ojaga malawo. bakobyani Mwena. ni wani Ninze ndifa kulya. ate zilinzani Niwe mwena. omukazi wali samanda zakobyani Akoyega mwena. Mpaku. nkuwoke nsobola okumweta nzina kanto nakulirira wano tomala ku mirembe enda bali kuletera ebibyo Mpaku obusoda. muna